Күннээх саха. Бүгүҥҥү үөрүүлээх бүтэй маан күнүн буолуохтун күндү Сахабыт сирин олохтоохторо уонна ытык мааны ыалдьыттар. Эһиги Сунтаар телевидениетын саха омук үтүө үгэстэрин, сиэрдэрин-туомнарын, олоҕун-дьаһаҕын сырдатар Күннээх саха биэриини көрөҕүт. Эһини кытта бииргэ Мария Кобельянова, Тускулаана. Сахалар оһуохайы айы үҥкүүтэ диэн ааттаан үөһэ үрдүк айыларга үҥэбит, сүктэбит. Оһуохай тулалыыр эйгэни, айылҕаны, бэлиэ түгэннэри тута хоһуйан ыллыыр, бар дьон санаатын биир сиргэ түмэр уонна саха барахсаны дуоһутар даҕаны, эмтиир даҕаны сүдү күүстээх үҥкүү. Сунтаар оһуохайа үйэлэри уҥуордаан, өбүгэлэртэн утумнанан кэлбит ытык-мааны оһуохай үҥкүүбүт буолар. Бүгүҥҥү биэриигэ күндү көрөөччүлэр, эһиэхэ анаан Михаил Евсеев Кураһаай Мэхээлэ 65 сааһын бэлиэтиир өрөгөйдөөх үбүлүгэр аналлаах Бүлүү бөлөх улуустарын икки ардыгар тэриллибит оһуохай күрэҕин туһунан сырдатабын. Михаил Михайлович Евсеев Кураһаай Мэхээлэ дэгиттэр талааннаах, уус тыллаах-өстөөх, кэрэ кэпсээннээх-ипсээннээх, аҕа көлүөнэ муспут баай фольклорун, ырыатын-тойугун, сэһэнин-сэппэнин иҥэрэ сылдьар айар-тутар дьоҕурдаах биир дойдулаахпыт. Кини 2014 сыл Туймаада хочотугар Дархан этээччи ытык ааты ылан, дойдутун аар-саарга аатырта. Кураһаай Мэхээлэ 65 сааһын бэлиэтиир үтүөкэннээх күнүгэр Бүлүү бөлөх улуустарын оһуохайдьыттарын, үҥкүүһүттэрин биир түһүлгэҕэ түмэн оһуохай күрэҕин тэрийдэ. Алгыс баһа сыаламмытын кэннэ түһүлгэ сүрүн киһитэ Кураһаай Мэхээлэ кэлбит ыалдьыттарга махталын биллэрэн, хоммут уоһун хоҥнорон, өрөөбүт уоһун өһүлэн оһуохай аан тылын саҕалаата. Үөрүүлэрдээх үрдүк дьоллор, үрдүк дьол, үрүмэтиэн үрдүгэр, үрүмэтиэн үрдүгэр, үөрбүт көппүт күннэрим, үөрбүт көппүт күннэрим, өтөйүнэн дьэ кэллэ, өтөйүнэн дьэ кэллэ, Билэ дьоннорум, билэ дьоннорум, айхалынан эргийиҥ, айхалынан эргийиҥ, уруоҕа дьоннорум, уруоҕа дьоннорум, уруйунан дьэ туруҥ, уруйунан дьэ туруҥ, алыс хотун Анньыллыхтан иһиҥ дуо, анньыллыхтан иһиҥ дуо, Бүлүүбэм бүтэйигэр, Бүлүүбэм бүтэйигэр, Күнтэн үммүт чиргилтиит, Күнтэн үммүт чиргилтиит, Курдук уйавайдарым, Курдук тураммын, курдунуктан тураммын, куйарынан куйуоҕуҥ, куйарынан куйуоҕуҥ. Бэлиэ түгэннээх оһуохайга Дьокуускайтан, Үөһэ Бүлүүттэн, Сунтаар бары нэһилиэктэриттэн үҥкүүһүттэр көхтөөх кыттыыны ылан түһүлгэни араас анаарыылаах, матыыптаах, хамсаныылаах оһуохайынан киэргэттилэр. Оһуокай туһунан боппуруос Саха сиригэр билигин сытыытык турар. Тоҕо диэтэххэ, оһуокай урукку сылларга кыратык баттанылла сылдьыбыта биллэр. Ол охсуута баччааҥҥа ыллы элбэх улууска баар. Оһуокай оһуох улуустар баччааҥҥа ыллы баарлар. Биһигин биһиги Саха сирин оһуокайын түмсүүтэ. Бу республика улуустарыгар филиаллары аһыытын оҥоро сылдьабыт. Ол филиалларбыт үлэлэрин сыаналыы сылдьабын. Сыл бүтүүтэ биһиги ол сыанатын таһаарыахпыт. Ханнык улуус хайдах төһө элбэх оһуокай ыытан, элбэх киһини ыҥыран, оҕолору үөрэтэн, оһуокайы хайдах сайыннарбытын туһунан ону сыаналыахпыт. Билигин билиҥҥи туругунан бу Үөһээ Бүлүү уонна Сунтаар улуустара бастакы миэстэҕэ сылдьаллар. Онтон иккис, үһүс, төрдүс, бэһис уонна отутус миэстэлэр диэннэр бааллар. Олору биһи барытын дьэ бу Саҥа дьылга быһаараммыт, дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэриэхпит, хаһыакка таһаарыахпыт. Оҕолору үөрэтии өттүгэр дьэ бу Сунтаар уонна Үөһээ Бүлүү улуустара үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. Олору Олор опыттарын биһатын улуустарга хайдах тарҕатар туһунан ол үлэни эмиэ ыытаары сылдьабыт. Киин оройуоттар эҥгэннэриттэн туспа чыҥхатын, хоһооно да атын, тэтимэ да атын, уоннаттан таһаарар дорҕоонноро да атын тойугунан таһаараллар, холобура киин оройуоттары тойугунан таһаарбакка быһа саҕалыыллар. Оттон илин эҥээр оройуоттар иһин биир оннуктар. Тойугунан таһаарбаттар, быһа үҥкүүлэрэ, хоһоонноро киирэллэр. Уонна тэтимнэрэ бытан түргэн, хайда эрэ уонна таһаарар нуучалыы эттэххэ мелодиялара, матыыптара быһыттаҕа соҕус, быһыта тыыппыт курдук оҕус буолааччы түргэн. Бу биһиэнэ курдук наҕыл наскыччы буолбат. Биһиэнэ Бүлүү гиэнэ уопсайынан даҕаны оннуктар, ол гынан баран хас биирдии киһи тус-туһунан этэр буолла, биллэн турар. Биирдэ этээччи тус-туһунан бэйэтэ буочардаах буолар. Ахсынньы аам-даам тымныытыгар кырыы кыһын ортотугар тэриллибит оһуохай күрэҕэр самаан сайыны ахта-саныы кэлбит олохтоох дьон олуһун дуоһуйаллар, сүрэхтиин сылаанньыйаллар. Бырааппыт Кураһай Мэхээлэ аан дойдуга аатыран хураҕаран отто дьэ алтуон биэһин туолбутун туолбутун эҕэрдэлии уонна кэлэн олоробун. Отто дьэ булыр үҥкүүлээбит кыммыт сылдьыбыт туохпут эдэр эрдэҕинээҕибитин санааммыт ото дьэ үҥкүүлүү дьуохардыы кэллибит. Бэйэм оһохайдыр кыам ох табаллар оһохайын аһа хэргиэбин былыр былыргыт. Онтон төрүттэрбэр да баар уонна бу кэпсээптэрэ аймахтарым. Онон ити поддержка таарыйа бу оҕоҕонум буолар. Оттон тоҕом поддержка таарыйа кэлэбин барабын. Кураһаай түһүлгэтигэр Сунтаар Наахаратыттан Маарыйа Чокурова анаан-минээн кэлэн үөрүүтүн үллэстэн субу курдук ырыалаах-тойуктаах буолла. Оһуохай түһүлгэтин өссө биир күндү ыалдьыта, Сунтаар Түбэйттэн төрүттээх, билигин Намҥа олохсуйан олорор, оһуохайга үрдүк ситиһиилээх киһибит Балантыын Хоруунап буолар. Ураты үҥкүүлээх киһибит соторутааҕыта бэйэтигэр олус барсар, бэйэтин үҥкүүтүн толору кэпсиир Дьэргэлгэн диэн дьаралык ааты ылыммыта. Бүлүү оһуохайын үрдүктүк республика хаамай тэннэҕэ оһуохтуохха наада. Барыта Бүлүүлүү Һунтаарда оһуохай буолла. Онно билигин тиэмэтэ бу атын омук сирин дойдуларыттан бу аһары эргил буолуулар быйыл сайын Арҕаа Европа сиригэр Польшаҕа, Варшаваҕа баран саха оһуохайын ноо-дьэтэн кэллибит. Онон киэн туттабын. Онно тэтимин убайым Францияҕа, Германияҕа, Италияҕа сылдьыылар элбэх сырыттыбыт. Элбэхтик саха оһуохайын аан дойдуга таһаардыбыт. Кураһаай оһуохайын күрэҕэ улуустааҕы Олоҥхо этнокультурнай киин фольклорга үлэһитэ Тамара Спиридонова бырайыгынан тэрилиннэ. Бу иннинэ Дархан этээччини үйэтитиигэ анал киинэ оҥоһуллубута, Салгыы кини туһунан уһуйааччыларга көмө буолар кинигэ тахсара былааннанар. Бу бырайыак дьүүллүүр сүбэтинэн Сунтаар улууһун культура эйгэтигэр улахан ситиһиилээх дьоннор олордулар. Ону кытта Кураһаай Мэхээлэ биир дойдулааҕа Трофим Дьөгүөрэп тирэҕэ сылдьыста. Тирэҕэ дойдутун, дьонун уонна оһуохай туһунан элбэх суруйуулардаах. Табаарыһын Кураһаай туһунан санаата эмиэ элбэх. Кураһай Мэхээлэ туһунан эттэхпинэ кини кыратыттан айылҕаҕа сылдьа Баһылай Дьуорус Ананьевтан, Сергей Афанасьевич Зверевтэн уонна биһи түбэ улахан оһуохайдьыттартан уһуйуллан үөрэммит киһи. Айылҕа киһиэхэ барытыгар отон элбэх талааны биэрбэт, Биһи миисэбитэ Кураһай Мэхээлэҕэ айылҕа анаан хадаҕалаабыт киһитэ, талааны хадаҕалаабыт киһитэ диэтэхпинэ ыыспаппын. Кини бары өттүнэн барытынан дьоҕурдаах. Булчут, булчут диэтэхэ булчут, оһуохайдьыт диэтэхэ оһуохайдьыт, уус диэтэхэ улахан уус, олоҥхоһут диэтэхэ улахан олоҥхоһут. Онтон ордук хака киһитигэр туох нааданы үчүгэй ыал аҕата, оҕолоох, элбэх сүөһүлээх, астаах, хахалыы сиэринэн бэйэтин бэйэтэ туттунан олорор дьоһун мааны бу Түбэй нэһилиэгэр сис киһи. Онон бу Түбэйгэ быысыкай түөн хаҕа быыкай Түбэй нэһилиэгиттэн бу маннык дэгиттэр талааннаах быраат, мин быраатым буолар киһи миитэн 10 сыл балыс, онон быраатым маннык үчүгэй үөрүүлээх күнүгэр кэлэн киниэхэ өйөбүл күүс-көмө бу оһуохайыгар дьүүллэһэ турарбыттан үрдээҕин астынабын уонна киэн туттабын. Кураһаай оһуохайыгар үөһү бүлүүлэр ааттаан-суоллаан кэлэн олуһун киэргэттилэр. Кэрэхсэбиллээҕэ диэн этэр этээччилэр элбэхтэрэ. Бу барыта Сунтаарбыт оһуохайын сурукка-бичиккэ тиспит, үҥкүүнү үйэтиппит Михаил Мойтохонов, Кэнтик Мэхээлэ, төрөппүт кыыһа Айталина Мойтохонова сыралаах үлэтин түмүгэ буолар. Оһуохайтан дьарыктаммытым диэн 2 3 сыллаахтан. Иккис кылаастан миигин уһуйан үөрэппитэ Мойтохонова Айталина Михайловна. Бу Хунтаарга Кураһай Мэхээлэ ыҥырыктаах кэлбитим. Ыҥыран кэлбитим бу. Аҕай хонуктааты үһэ билиэ оһуохай буолбута. Онно ыҥырбыта. Кэлэн ыалдьыт буол диэн. Үөһээ Бүлүүгэ ыччаттар бааллар аһа. Оттон манна билбэт оҕолорум бааллар эбит. Антах тоҕо көстүбэттэр. Оттон Үөһээ Бүлүүгэ иһин кэлэллэр бараллар. Гынан бу манна көрбөтөх оҕолорум бааллар. Оһуохай эдэрээн иһэрэ сайдыы биир сүрүн көрүҥэ. Үөһэ Бүлүүлэргэ кэскиллээх этээччилэр күннэтэ элбииллэр. Сунтаарга эрчимнээх этээччилэр эмиэ бааллар. Александра Андреева Кутанаттан анаан-минээн кэлэн түһүлгэ оһуохайын оройуттан тутта. Оһуохай эппитим диэн тойуруккуттан оҕордохпут этэбин чэ өйдүүрбүнэн өйдүүрбүнэн бэһис кылаастан эппитим күрэххэ кыттыбытым ол иннигэр ол иннигэр онтон кыра сылдьаммын үтүктэр этим көннөрү эдьиийбин батыһа сылдьаммын үөрэппит киһинэн буолар мин биир ийэбин кытта бииргэ төрөөбүт эдьиийим буолар кини буоллаҕына эмиэ оһуокайдьыт тойуксут ол курдук этэргэ дылы утумунан инник бара турар эбит Олон халҕааммын дьэ билигин баччааҥа дылы бачча хааспар дылы илдьэ кэлэн турабын диэхпин сөп Онтон эдэр ыччат өттүгэр төһө элбэх киһи оһуокай этэрий диэтэххэ мин көрүүбүнэн сыаналааһыммынан олоҥхотооҕор даҕаны тойуктааҕар даҕаны ханпаар фольклор уус-уран жанрынааҕар оһуокай билигин уһулуччу турар дии саныыбын республика үрдүнэн элбэх эдэр ыччат этэр ордук буоллаа мин үөһэ бүлүүлэри хайыахпын баҕарабын этиэхпин баҕарабын наһаа хайгыахпын баҕарабын этиэхпин баҕарабын онтон биһиги Сунтаарбыт өттүгэр эттэххэ эдэр ыччаты өссө өрө тардыахха наада диэммин өссө өссө элбэх эдэр ыччат хайыыра буолар оһуок өптөсө сайдан бара туруо этэ уонна урукку чиэһин көмүскүө этэ дии саныыбын. Сунтаардар өссө биир ураты үҥкүүлээх оһуохайдьыппыт Аллаҥаттан төрүттээх Ырыа Ыстапаан. Бэл диэтэр кини үҥкүүтүн Анатолий Ермолаев түһүлгэ ансаамбылыгар туруоран, бэйэтин кэмигэр улахан ситиһиини ылбыта. Тоҕо мин туспа хамсаныылаах үһүбүн. Ити ким Анатолий Ермолаев диэн манна үҥкүү туруорааччы Ыстапаан Оһуокай диэни Оһуокай туруора сылдьыбыта. Манна олорор эрдэхпинэ өссө. Онон ол олох уонна куоракка бараммын ити Ыстапаан Оһуокай диэн уонна буоллаҕынан түргэн үҥкүүнү тэтимин биэрбит арааһа мин быһыылаахпын дуу дии саныыбын. Ону ити бу маннык үҥкүүннэн арааһа төрүттэрим мин бэйэм Аллаҥаттан төрүттээхпин. Аллаҥаа боллоонун Шарканова Дария диэн эмээхсин баар этэ. Ол үҥкүүтүн аһара сөбүлээн көрөр этим кыра сылдьан. Кистээбэккэ эттэххэ, оһуокай урукку тэтимин Һунтаарга сүтэрдэ дии саныыбын. Урукку тэтимэ буолбатах. Холобур, ити аһайыҥҥа ыһыахха даҕаны сырыттахха, урут үс түүннээхпин мэлдьи үҥкүүлүүллэр этэ эптэ. Билигин буоллаҕына хаһан эрэ сөрүүн түстэҕинэ кыратык үҥкүүлээн бараннар биир хаҕынан иҥин икки хаҕынан тархаан хаалаллар. Сылын аайы оһуохай түһүлгэтигэр саҥа холонооччулар эмиэ сэмээр көстөн иһэллэр. Ол курдук бу түһүлгэҕэ сунтаардар Марта Николаева оһуохайын сөҕө-махтайа иһиттибит. Биһи кини истиҥ куолаһын радио нөҥүө эрэ сөбүлээн истэр буоллахпытына, бу сырыыга кини чөллөркөй, дорҕоонноох оһуохайын бу манна көрдүбүт. Сахам сарыһын эр дьону, сахам сарыһын эр дьону, далбарманы хотуттары, далбарманы хотуттары, мээчийдэрим барахсат Уусайынан мин бу оһуокайга отой оҕо сааспыттан Бу үрдүк үөрэҕи бүтэрэн, Сунтаар улууһугар араадьыйаҕа үлэлии сылдьан, ыһыахтарга хаһан хабыллыар дылы, түүн үскэ дылы бары этээччилэргэ барыларыгар ааттаах тэтээччи буолун, орто дэтээччи буолун, барыларыгар кынат буолар этим. Хэп. Ол иһин боллаан бэйдэр оҕо эрээри оһуокайнаһа хөбүлүүр диэн 1992 сыллаахха Прокопий Яковлевич Федоров миигин эдэр киһи оһуокай хөбүлүүр киһи эн оһуокай хүбэтин халайааччыта буол диэн 5 сыл оһуокай хүбэтин халайбытым. Онно Александр Никентьевич Петров баһылыктыы олорон аан бастаан биһиги оһуокай этээччилэргэ бюджекка анал харчы көрөн бу улахан сыаналаах наҕараадалары, харчынан бэлэхтэри туттарар буолбуппут. Ол иһин Хунтаар оһуокайа уруттаатырар этэ уонна бу хунтаардар маладьыастар бюджекка харчы көрөннөр маннык бу оһуокай өйүүллэр эбит диэн. Дьол курдук үлэлээн баран анына кынат буолабын, оһуокайы хаһан даҕаны көтүппэппин. Онтон 2010 сыллаахха Иннокентий Федорович Чириков Марта наһаа үчүгэй оһуокайы пропагандалыыгын, мэлдьи кынат буолаҕын. Биһитини кытта давай оһуокайдыы барыстан үөһэ бүлүгэ дьэ барда. Тамалакааҥҥа 2010 ылга. Уонна бачча кэлбит киһи эт куолаһыҥ улахан, үчүгэйдик хоһуйаҕын, наһаа үчүгэйдик биһитини батыһаҕын диэтилэр. Оны аан бастаан түһүлгэн онно таһаарбытым эрээри били куолас баар улахан, но только били туоҕун үчүгэйдик үчүгэйдик эппэккин ба, ону дьэдэлби киһиргэттэхтэрэ ди. Онтон дьэ ол оннук умнуллан хаал, онтон Дьокуускайга барабын, онтон 2010 сыллаах НВК ыһыаҕа буолла. Бэйэҥ билэҕин ди, куорат дьонноро хахалыы билбэт буола сатыыллар, оһуокайтан хаатарыын курдуктар. Ону эттилэр, Мартен Хунтааргын оһуокайдаа диэн. Оны аан бастаан ити үс хатыҥҥа туох сахан ВК бастакы балаҕан аһылларыгар бэйэбит оннук ураһалаах буоларбытыгар алгыс этиттэрдилэр, оһуокайдаттылар. Уонна аан бастакы бириэмийэбин маннык кыччыгый бакараттаах туох биэрбиттэрэ. Бриллиант. Онтон кынаттанан онтон 2012 сылга таата командировка атахха сылдьамынан онно оһуокай этэн бастакы миэстэ буоллум. Оһуокай общество арчыга постоянно сылдьабын. Дьэ онтон ити кынаттанан мэлдьэтэбин диэбит курдук. Онтон бу дойдубар аан бастаан өс отой бэлэмнэмэккэ таххыбытым онтон бу бэнтэ бэйэтэ хааһыланан таҕыста. Түһүлгэҕэ ыалдьыт быһыытынан сылдьан биири бэлиэтиэх баҕарыллар. Үөһэ Бүлүүлэр оһуохай сайдыытыгар былааннара киэҥ. Аҥардас хас биирдии дархан этээччи бэйэтин кэнниттэн утумнааччыны хаалларыахтааҕа бу оһуохайга улахан ситиһии. Онон билигин биһитинэ холбуйар уолаттарбыт, кыргыттарбыт таҕыстылар. Онно республика билигин улахан улахан тугу улахан ааты суолу ыла сылдьаллар. Онно биһиги киэн туттабыт, отто биһиги туох диэххэ Биһиги отто хотору тохтуохпут буоллаҕа. Онон ыччаттарбыт бааллар, этиэхтэрэ, биирдэ холбуйуохтара. Онон киэн туттабыт биһиги. Ол уһуйааннар үрдээх үчүгэй уһуйааннардаахпыт. Ол үс төгүөр холобур Маҥаастан Баһылай Дмитриевич диэн Дүллүкүгэ туох да үрдээх элбэх оҕону таһаарбыт ити үрдүк үөрэххэ бары үөрэнэннэр специалист буоланнар билигин хахайрыйар тэнийэ сылдьаллар. Онон итигирдик холобур Сахайта Мойтохонова эмиэ ити бара билигин бу ким Хобусараба Марианна Хобусарова диэн эмиэ хахайты үөрэнээччитэ аны кэлэн бэйэтэ үөрэтэн эрэр. Онон итигит да холбоон иһэллэр. Онон биһиги то оҕолорбут им биир кылыһахтарын ыһыктыбакка оһуохай тылын оҕо эрдэхтэриттэн истэ үөрэнэннэр үчүгэйдэр. Онон мин киэ туттабын. Оһуохай оскуола оҕотугар икки уһунан туһалаах. Бу толкуйдуурга уонна үчүгэйдик тылы сатаан туттар буоларга биири буоллаҕына иһир аайы дьон сиргэ хайдах олорун көрөн даже бүтэһигэр исписээлистэнэн киһи буолара кытта дьайар. Итиннэ мин үөрэппит оҕолорбуттан билигин холобур биэс оҕо чуута сылдьар эбит. Олортон икки оҕо уже оҕону дьарыктыыр буолла, бэйэм уонна таххаһыл дьарыктаатым. Онон бастаан утаа этэллэр этэ, бу оҕо үөрэҕэр туохтуур да арадьытар диэн. Ону олох арадьыппатын толору мин бэйэм эрэнэ сылдьабын эбит. Дьиҥэр оҕо памята хайдарыгар ол уруокка даҕаны билэригэр ити үчүгэй өрүттээҕэр. Ото биһиги улууспутугар Хибилиҥҥи туругунан бу биһиги оскуолабыт Маҥааска, Дүллүкүгэ, Хороҕо, Кэнтиккэ биэс-алта үчүгэй уһуйаан баар. Олор бастайаан бу оҕолору дьарыктыыллар, онтулара күүстэн тахха оҕо билиэтин дьарыктанар буолла, онтон холобур хотя бу сүүрбэтэ даҕаны үчүгэйдик хайытар буоллаҕына ол туох да сүрдээх улахан уонна ол сылдьыбыт оҕо сиэтик оһуохайы өйдүүр хотя бы эппэтэҕин иһин этээччи баар буолла сиргэ киирэн хаамсар. Кураһа юбилейга тэриллибит оһуохай күрэҕэ ыраахтан-чугастан ытык-мааны үҥкүүһүттэри түмэн, сүрдээх түһүлгэн төрүттээтэ. Маныаха бу түһүлгэ бастыҥ дьоннорунан Дархан этээччи аатын Роман Иванов сүктэ, онтон далбар этээччинэн Мария Афанасьева буолла. Ата биһи кутунабытыгар былыр-былыргыттан оһуокай тойук аһара үһэ тутуллан кэлбитэ. Ол тыыныгар биһиги улааппыппыт. Биһини эми туойарга саастаах дьоннор үөрэппиттэрэ. Отол курдук билигин мин эмиэ элбэх оҕону үөрэтэ уһуйа сылдьабын. Биһи күн сардаҥата диэн фольклорнай үҥкүү ансамбла бар. Уонна була оттон оҕолорбут үөрэппит оҕолорбут үөрэнэн тахсаннар элбэх культура уонна музыкальнай колледжтарга үөрэнэллэр, үөрэнэн бүтэрэллэр уонна ото бэйэлэрэ билигин эмиэ оҕолору уһуйа сылдьаллар. Ата бу Михаил Михайлович Кураһай түһүлгэтэ туох да үчүгэйдик ааста. Бүгүн буолан мин ата бу баар суох табаарыһым, ойуурга сылдьар айылҕа киһим миигин бүгүн Дархан этээччигин буттан бүлүгэрдээх үбү хаччынны тэбэн биэрбит улаханын баһыыбарбын. Уонна кини курдук бу Хунтаарга хуохадьыттар өссө элбии үксүү тутуна кини иитэр үөрэтэр оҕолоро бары кыыл уолун Herгэ Апанас Звере тириттэн төрөөбүт оҕолор бары ыллык аайы ылымыы курдук ыллыыр ыттыннар түбэ иһиригэр элбэх маннык ырыаһыттар тойуксут хуохадьыттар үөскэ турдуннар дэннэр. Хотун бүлүгэрин Туймаадаттан тууралаан Туймаадаттан тууралаан Эккелere хонукка Эккелere хонукка Ахуахайын тәриллэн Ахуахайын тәриллэн Күннәринэн күнбэгэн Күндэринэн күндүлүн Көрөн көтөн тураммын Көрөн көтөн тураммын Атастарбын доҕотторбун Атастарбын доҕотторбун Күн аккынан иһэммин Күн аккынан иһэммин Ардырдар канатыйы Ардырдар канатыйы Бербиттергер байбалан Бербиттергер байбалан Сөһөктө кибэйекем Сөһөктө кибэйекем Калажукта кыйтабакабын Калажукта кыйтабакабын Сунтаар оһуохайа бу курдук тэрээһиннэртэн гынаттанан өссө сайда турдун. Онтон дарханнарбыт, далбардарбыт эдэр кэскил ыччаты оһуохайга уһуйан бэйэлэрэ утумнааччылардаах буоллуннар. Эһини кытта бииргэ боллум Мария Кавельянова Тускулаана аныгыс биэриигэ көрсөххө диэри.